Watukufu wa Komori, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani ndo mbushirani masihu mema yendza baraka, omahala nikao ndo mdjihundrao, zile rada zinu izo, oro walio hunu ndani, na wadjao owalio pvondze. Eza djiri ndrini osiku wa leo unu harimwa omdji wa Bahani. Ndrongoo ikao wendji ngwaziwonao mzaha, na haina usiku husha ndrongoo hama nda zinu ngazendao no djiri harimwa emikabala pia. Na zinu wakaubidi wazikaze kifu nde mahakama yahatru ya Komori, na haina mndru wono ndrongoo hama nda zinu watsozivirilia, ya ukaya unu nyanya, unu mdji na mdji, sha wazipveni wao he haki, ye hakimu wehukumu he namna ikao ndo ya ladhimu. Pvatsina izo ndrongoo hama nda zinu kazina urantsi udjiri harimwa emikabala yontsi pia. Zadjiri ndrini harimwa omdji wa Bahani osiku wa leo unu, zitrendwa dziro kabisa kabisa, sha ngaridjo hamba Mngu hapviha ndro hapvahua ndro. Yaani nda ile wa Komori ko uhamba ukaya lihunkunyiha sha kalidjatriha. Epvenge izo nde zadjiri osiku wa leo unu. Epvenge ngaronesao ukaya ridjua uka osiku wa leo unu, harimwa baadhwi ya mikabala mindji wandru washelewa ya ukaya kapvatsi hazi za magari ikao zikaufanyishiha, hata ngapvo wakaundjia ho ndziani wedaya, ngapvo wakosisa wandru magarini pvontsi wende he midu, ngapvo wakopashia mabeni, izo pia haina mdzima ndao hahwandza wende harimwa zila hazi zahao. Ngapvo wendji wakaenda he midu, no zinu pia tsi hwandza sha nde namna ihawa ikao ndo yashelewa osiku wa leo unu. Ika nyi mrishiliyao ye swauti ngedjao ndro, ngamdjo rambie eka ngamrishiliyao, ika pvanu karitsodisa emiyomo bahi, sha eka ngamrishiliyao, ngamdjo rambie uka ngamrishiliyao ndro, ili haonesa ezadjiri hau ndro, ha benge ha muhtaswari, ha mneno mtiti, ezidjo bakisha ne mahakama, uka pvasa ngaridjo subutu rambe ngwaonizo, ngwadjo henda nizo, sha ngaritsungo onesa ezadjiri ili wandru warenge hadhari harimwa emikabala yontsi, ezabaki yapvo ye mahakama ndo wadjo henda na uzivirilia. Ezadjiri ndrini osiku wa leo unu, hama nde namna nazonesa ndro uka ngapvo wakaenda he midu, ngapvo wakopasha gari hunu enda hula wesiha, ngapvo. Epvenge yo ndro ukaya osiku wa leo unu ika ndapvo djioni, ngapvo mnedjana mdjini Maweni ya Dimani, hapashia gari, hadjitapilia hata hawaswili Bahani, harimwa ye rond-point ya Bahani, ili wadjau yaone, eka ngudjo parisa gari tsena, lidjo ula pvanu, hata washili, hata ya ishinde yaswili harimwa wo mdji wahe ikao ndo yapvuha. Iswiriana pvapviri gari ikao aina ya 307 ya gris, le gari linu lika lipvahiza mashababi, ho udja pvanu, hatriya wo mhono, ili washinde wampvahize, yashinde hata yatsompuse mbapvi, yawaswili mbapvi hanu ikao ngudjo shinda wadjau yaparse mwananya wasaya, yambaliye hata yawaswili harimwa mkabala ikao ndo yandzao. Baada yapvo, marahaba mendji Ali Bakar, baada yapvo, ye bwana wola hatriye auto, yaani hatriye stop, harimwa ye le gari nalamba linu 307 ya gris, hapvahiziwe ne mashababi wala ho tsoha harimwa mdji wa Bahani, ikawo mashababi yanu, mahakama ndo wadjo enda wananuwe, we ndopvi, we yo paro ndo, ye halanda upvi, sha ngambisha uka wanazidjana wanu, wanu wahe Itsandraya, wanu wanguha harimwa emidji ya Kitsandraya inu. Haukaya ntswamini ze ndrongoo ikao ndo ndjo koleza pvanu, eka ula mndru Mbahani ndiye akapvahiziwa yapvo, apvo hadjo kashinde hadjo ka weyi fulani, weyi fulani hau fulani, ezadjo kazidjiri zidjo djiri yapvo. Sha ndapvo ka weyi mndru ikao haro harimwa bavu ya hule ne Itsandraya, yapvo kadja kaushinda yarambua wanazidjana wanu ikao ndo wambaliya ho garini. Ye bwana woyi, mwananyasi woyi, mo mdjini Maweni, harimwa Dimani, hapvahiziwa ni gari lapvira, yatriya stop. Eze taabu za leo, wampvahiza ho tsoha wo mdji wa Bahani, kadja yenda hule, wandisa omtola shononde, we mrisiza, ngaridjo upvwale shishiyo, ngaridjo utowe matso, ngaridjo huwa pvanu, ngaridjo, yaani wandisa mtrina makalima ya umdanganya ankili, ya uka ngwadjo muwa, shonde wazitowa. Baanda yapvo ye motro, ola mwananyasi, hesa hadanganyihe roho, hesa hatawe roho, haihantsi uka usiku wahe leo. Yepvenge emabwana wala wamuamrisha, wamuamrisha yandjiye shungani, yapvuwe aina mbandru ikao ndo yatamaniyo. Reka ndrovi, re minanasi, re mihogo, yandje yapvo yawere o garini. Hakotsaha yavuke, haoneso ka hakotsaha yavuke, haurimuwa, ani, ngondjiwe iho upvwezi ndri horere o garini unu, haurihuwe. Ede namna baanda ya parisiwa yakaonesa ze ndrongoo. Baanda yapvo hamba kairi nende napvuwe zindru zo nimwereni, no nivukishe roho. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E mwananyasi wola ika wadjibu hundjia harimwa e mazamba yala yadjihundrao harimwa e, inu ngadjwamba, hundjia harimwa mazamba yalo, e mazamba yalo, ho Itsundzu, ani yalo ndjuma bahani pvala. Yandje pvale yapveheni sho pvuwa, yawere ho garini hula. Baanda umwere kedjaka ikaza yapvo tsena, sha pvo kautola makalima madziro rahana la wakamtowa randzi wakati wa mbahiza, hakaonesa uka hatarajiwa swili harimwa ye terrain, e stade ya Bahani, wandisa, wandisa mtole shono, ende wo mkazizo, wandza apvala ngwa polish shiyo, au ngwa mtshaho matsoni wampvuwe, wamtowe matso. Baanda pvala wamwambiya ukaya nge bidiyo, ani wowo ngwahadisiyo uka nge bidiyo, bwana woyi rimbale ramuwe, mana eka hadovuka pvanu, esa harirambuwa, ngudjo ritra harimwa hasarani. Ani ze discussions zika he namna iyo uka nge bidiyo rimuwe, mana eka hadoandza rifotsohe pvanu, ngaridjo parisiwa. Sha omliho wo usiku, wokaya e mwananyasi Maweni ya Dimani, uka ngudjo kulawa duniani. Kodjaka leo, kedjaka wanu ndo wadjo koka sibabu, yapvo ko hali, wadjo shinda wamrende mba ndrongoo, hauka Mnyezi Mngu kadjakaza usiku wahe uka leo. Eza djiriya wendrini, pvapviri mwananyasi, ikao wemwe mdjini Dzadju, harimwa e Tsandra, namna ikao ndo zambwa yapvo, haono e hadisi ile namna ikao ndo zidjiriyo. Baanda pvala hadjuza baadhwi ya mashababi harimwa mdji wa Bahani. Baanda pvala, owandru wala wakausa le gari. Mana ula mndru yapvahiziwa apvo rompu ya Bahani, uka pvala ngutsaho yatsengelea hata Washili, wasuli hata Dimani. Le gari halikausa, ngalidili redjei. Hauka tsi zone sanduka, owandru wanu, ngambisha uka wanu wandru wa Itsandraya, wanu mashababi wa Itsandraya. Itsandraya, mahakama ndo wadjo dawana no ndrongoo, sha yambisha uka wanu wanazidjana wahe bavu inu ya Itsandraya. Baanda yapvo wakausa le gari uka ngwaredjeiyo. Yapvo toujours la bwana hakandza apve hwa Dimani, yadenda kausa harumwa le gari aredjeiyo, apvo ngapvo zapvangwa. Hama ndeheli wahamba uka nge bidiyo, rim éliminer, mana eka hadovuka pvanu, yapvo ngaridjo djulihaniha. Baanda pvala, e bwana wola ranaonesa pvanu, mwananyasi Mdzadju yaone affaire ila, hadjuza hunu direct, ya ukana mtunde gari fulani, ba ngilo na mushkili. Ye katsurambwa wala wandru ndo nalo pvala sha hashili harambuwa, ye haono ukaya yo nde djuka ahaku ike nyangu. Baanda yapvo hadjuza hunu. Ye police municipale ya hunu, watsengelea, wahimisa le gari linu. Hata wadjolimisa le gari linu, ikao ndo wambilwa ze alama ya le gari, inamna liliyo, wahimisa, wailiwa wahi watrawa, wabuo mwango wa sibontsi, waziro dingoni watrawa. Hauka waka watsanu. Owaili watrawa hata pvanu rakwadja parihaniha. Watrawa owaili, wabakisho wararu, ndo wahi wagamatiwa, ndo wararu. Ndo wahi wagamatiwa, ye mwananyasi woyi, yakahandza yende harimwa yentsi ya Dimani, hashindwa ni zililo, kadja hashinda yaonesa inamna ikao ndo ze ndrongoo zadjiri, he namna pvo yaona ukaya ye havuku, nele baha ikao ndo yaliwona harimwa le gari ikao ndo yapvahiziwa. Ikao ngodjuo, mndru yakahandza ke haralwa hitswa, yaona wandru washinda wamdafe. Yapvo bo ngwahipvendza, ye furaha inamna ikao yokaniyo, lazima yashindwa ni zililo ye mwananyasi woyi. Amradi warengwa, wapvehwa harimwa e police municipale ya Bahani, mwananyasi woyi Maweni ya Dimani, ze famiyi zahe zidjuliziwa, wawaswili, pvanu maharibi na laensha, wadje warenge mwana hawo, wafanye ze déclaration zahawo, ye gendarmerie wadjao, ye police municipale, wapare gendarmerie, wadja wafanye ze enquête zahawo, warenge mabwana wanu, pvanu zambao, ye hifadhwi, wahisa ngwao nao, pvanu zambao, wanazidjana wararu wanu, sha owaili watrawa. Namna raparisa ze habari harimwa police municipale, owaili watrawa, sho wararu wanu, wagamatiwa ne police municipale, wawahifadhwi, wapara ye gendarmerie ya daula, wahisa pvanu zambao, wahisa wadja wawarenge, wawagamata, wawapveha Moroni. Yapvo ngarilindao ye mahakama, E mwananyasi wo yakandza rwalwa hitswa, he makalima kautamkulwa yapvo. Ngudjo henda ho mahakama, yende yashitaki wandru wanu, eka ngwandzo, ili ze ndrongoo yo zende ha undru, e mahakama wadjitamka harumwa suala hama ndalini. Epvenge ngariparao ze polisi municipale zahe midji yontsi pia. Wadoka hodjuwa, wandru hama nda wanu, wanu maaraba, wanu mashababi, hauka ngapvo yambo ukaya ngena wana. Zindrongoo hama nda zinu, zinu siku sisi wambo uka zidjiri hula, zidjiri hula. Epvenge, ngariparao ze polisi municipale handani, heni wandru wapvirilie harimwa emikabala yahawo, ndrongoo hama nda zinu, heni wakati wadjo ziparisa, wapveze haraka wandru hama nda wanu, wadoshinda wegamatiwa, uka ngaridjuwao ya ukaya harimwa emikabala yontsi, e gendarmerie ketsi iho, ye police nationale kwatsi iho. Sha emana heze police municipale zinu, washinde wapvirilie ndrongoo hama nda zinu, zendo djiri, zishinde zike haraka wandru hama nda wanu waparisiwa. Eka kapvadjaka police municipale hunu, wandru hama nda wawo idjo mkinishiha, pvake mashababi waparise le gari linu wandru wawo, wasunkumulane, wambe ngo wauwao, ba wakandza we mndru, yapvo wadjihukumulia. Sha baanda ye polisi ikapvo, warenge zahawo hazi, wafanye ze hazi zahawo, warenge wandru wanu, wawahifadhwi hata ye hifadhwi ye daula, wadja wagamata wandru wanu, yapvo apvaha zibakisha, ne mahakama ya Komori, wahukumu le suala linu, la wandru hama nda wanu, ikao ngadjwamba le kalima ukaya mafujari. Wandru watowa shononde. Wapvahiza mndru garini watowa shononde. Wambe ngarutowa le dzitso ngaruhuwa, pvanu ngarufanya dja, ngarufanya dja, wawo tsi wandru ndasi. Wawo tsi wandru ndasi, wandru hama nda wanu, na mndrengeze yantsi mazahanyu, wandru hama nda wanu, wahundrane ne hukuma ikao ndo ya ladhimu ili ndrongoo hama nda zinu zidjiri. E motro, mwananyasi wakandza rolo. Yenge pvala le pinda lika uparisiwa harimwa mdji wa Bahani. Liparisiwa pvontsi. Ye wandru wadjo hamba. Hata wandru wadjo kandza wadje wadjuwe sha pvo ngapvo wandru wadjo rengwa harimwa mkabala uwo. Eka mndru woyi haka utsindzwa, hakahulwa yalatsiwa ke wandru kwawadji. Wandru wadjo djuwa hele pvushi. Eri djo hamba dje. Sa zinu Mnyezi Mngu hasiwaye, o wandru wanu wakandza rohitsa, wagamatiwa. Karidja kandza rimu, ehe, ewe waili wanu, wakosa pvontsi o garini, warambiyo za bari. Hauka waka watsanu. O waili, wakosa pvontsi o garini, warambiyo za bari, pvo wahimisiwa ne polisi. Waka urambiyo watawe za bari hata pvahanu kwadjarambulwa. O wandru wanu. Sha wanu wesa waparisiwa, wahifadhwiwa, na watundwa wavumbo wandru wala. O waili ikao ndo watawa, wandru hama nda wanu, watsibuliwa, wandjia harimwa midji yahatru, waitria msadjadja, nasi ngaridjo he Komori randzi ndapvo tasi, inu ntsi ya amani. Inu ntsi ya amani, nasi riwoneso ukaya ye polisi ne ye hifadhwi yahatru wandru wapvirilia we amani. Na ngaridjuwa we hifadhwi yahatru ya ukaya kwadjeneya harimwa emidji pia. Yapvenge ketsoka ze police municipale. Hawe mashababi waho midjini, ikao wahimi harimwa emidji yahawo. Wangalie wandru ikao ngwendo nayi. Wangalie wandru ikao ngwandzo wandjie harimwa emidji watsimbe msadjadja. Wandru hama nda wanu washinde wagamatiwa wanikwa hifadhwi, wandru wanu wahukumulwa he namna ikao ndo ya ladhimu, ili zitrendwa zidziro hama nda zinu, ziziye, zidjo djiri harimwa emidji, hauka eka ndrongoo hama nda zinu ngazidjiriyo. Mndru esho ka ndziya fulani ibalwa, mndru esho ka ndziya fulani ibalwa ni mabandi, ndziya fulani ibalwa ni mabandi, yapvo amani ise ipvangu harimwa entsi yahatru. Nasi ngaridjuwa ukaya entsi yahatru, inu ntsi ya amani, mndru udjo roha pvo masihu heni wakati yandzao, mndru hazungulia, eka ndrongoo hama nda zinu ngazidjiriyo. Tsi bahi ngazidjiriyo mtsana, endo pvedjiko subuti yaruhe baina al-maghribi wal ishai, yapve ngodo mahala fulani he mindru. Epvenge, izo ndizo nakandza nonese zadjiri, sha leka wandru ngwazishiyao après, wandru wadja washinde wadjuwe, hauka tsidjitekeleza opvahanu ze ndrongoo zinu zakaya, tsidjuwa ezadjiri, tsidjuwa enamna ikao ndo ye hadisi yadjiri, ya ukaya, wanu wandru wapvahiza mndru garini, harimwa erompu ya Bahani, na wandiso mtorture, we mtola shononde, wamkangwa muwao, ngwamfanyo djao, amradi, e bwana woyi hashinda hahifadhwiwa ne police municipale ya Bahani, e makati yanu ngudjihundro usoni mwa ze arhami zahe, ha furaha. Bahi ngaridjuwao, apvahe roha he namna ikao ndo liyo, e zono ndi yakautolwa nizo ne, opvahanu ikao ndo yavuka, Sha pvanu zibakisha ne mahakama, wandru wadjo sisa le suala linu, washinde, wende na ulinamza, wandru wanu, wende na hukumulwa he namna ladhimu, ile ndrongoo hama nda zinu zisudjiri harumwa ye mikabala, epvenge zidu zadjiri usiku wa leo unu, le djio la leo linu, harumwa mdji wa Bahani, harumwa Itsandraya, hata na mtsionesa ndro kaya o wandru wanu, mashababi wanu, ikao ndo wabala le gari, wakauvuba mndru woyi wakahandza wamtowe duniani, wanu ngazambishihao ukaya, wanu wana wanguha harumwa le djera lahe ye Itsandraya, tsibahi, ngapvo na diwaza tsena, harumwa le gari wabaliya, e police municipale, waparisa wana zitupa wa madji ya kimanga, waparisa harumwa le gari linu, wapvo alama yoneso uka wandru wanu tsena, wadi wafanya dhambi lasa tsena, ukaya, wanu wandru ikao wakaunwa madji ya kimanga tsena, epvenge e hifadhwi yahatru, e mahakama yahatru, wandru ura lewani yapvaha, harumwa ndrongoo hama nda zinu, sawa owe, sawa gamati, msawa gamata, yapvo apvasa na mfanye za ladhimu, ndrongoo hama nda zinu, zikene tiso, harumwa ye mabavu, zitsidjiri tsena, haukaya zinu zikaudjiri harumwa makati, sha emana zizidiyo, ndapvo yakaya, hanya parisiwa, ngutsu hama, na tswana mfano hama ndo watru wao, eka mndru adandza pvirane nao tsena ndziani, yapvo eroho kena uka makini, wandru hama nda wao, wesa wagamati wakandza warohitswa, mndru eka pvirana nao ndziani, mndru kana uka makini, epvenge wandru hama nda wanu, na wapvitsiwa hukuma ikao ndo ya ladhimu, ili ikaye goba laho wandru wadjina, ike goba laho wandru ikao ngwano wana fikira titi hama nda wao, ya uka ngwandzao wado baze pare, ngwandzao wado ende udhulumu wandru, epvenge zidu zinu nakandza nionese ntsike mle haku haku, epvenge Mwenyezi Mungu hapvi handru, hapvahu wandru, na ndo mvukisho e mwananyasi woyi, ikao apvasa inu, nge harimwa, nge daine ze dhul arhami zahe, ngwatsehao, kinyume kabla hakaurwa hitswa, yo ngamwamini ukaya wandru kwadjoka wadjuwa leo tsi maudu tsi ndo shao, epvenge izo nde zadjiri usiku wa leo unu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mngu nahauliye ntsi yahatru inu, Mngu yaredjeze ye amani yahe ntsi hale dara, hauredjeze amani harumwa entsi, ndeka wandru hama nda wanu wagamatiwa, washindi wapvitsiwa ze hukuma ikao ndo za ladhimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kadjikandza rike wale, sha ritsokandza rimwonesheni izi ikao ndo zadjiri usiku wa leo unu, harumwa le djera la Itsandraya. Ahsantum, marhaba.